tallung mo te. Tabe', taberangi. Iamotu sangke'deran sangtiangkaranna Ne' Seri Tombang. Rampo ma'rindenan tedong, tu'tun ma'komba kaleke mempatumali lako Nene' Sallo. Sangke'deran sangtiangkaranna Papa Lin Timika, rampo duka ma'rindenan tedong, tu'tun ma'komba kaleke mempatumali lako Pak Waimata. Sangke'deran sangtiangkaranna Pak Lembang Pebulian, rampo duka ma'rindenan tedong, tu'tun ma'komba kaleke mempatumali lako Pak Waimata. Sangke'deran sangtiangkaranna Ne' Pebi. Bakal lako ampona sola tiangkaranna Ne' Pebi, Kompala Tanete, rampo ma'rindenan tedong, mempatumali lako Pong Tasya sola Pong Sallo. Sangke'deran sangtiangkaranna Ne' Toni Papakayu. Rampo duka ma'rindenan tedong, tu'tun ma'komba kaleke mempatumali lako Pak Waimata. Sangke'deran sangtiangkaranna Ne' Toni Papakayu. Rampo duka ma'rindenan tedong, tu'tun ma'komba kaleke mempatumali lako Pia Biung. Sangke'deran sangtiangkaranna Ne' Leo Patongko, rampo duka ma'rindenan tedong, tu'tun ma'komba kaleke mempatumali lako Pak Waimata. Sangke'deran sangtiangkaranna Papa Afian Perkebunan mempatumali lako Ne' Kalista mangkaina ate, tabe'. Sangke'deran sangtiangkaranna Papa Nopi Berau, rampo ma'bulleang bai, tu'tun ma'bonde matua mempatumali lako Pak Waimata. Sangke'deran sangtiangkaranna Papa Lembang Pebulian. Rampo duka ma'bulleang bai, tu'tun ma'bonde matua mempatumali lako Pong Tasya. Sangke'deran sangtiangkaranna Papa Elsa Bolu. Rampo ma'bulleang bai, tu'tun ma'bonde matua mempatumali duka lako Pong Tasya. Sangke'deran sangtiangkaranna Papa Lembang Pebulian. Dome Pebulian, rampo ma'bulleang bai, tu'tun ma'bonde matua mempatumali lako Ne' Lion. Sangke'deran sangtiangkaranna Ne' Batti Pundu Pebulian, rampo duka ma'bulleang bai, tu'tun ma'bonde matua mempatumali lako Pak Waimata. Sangke'deran sangtiangkaranna pa Ne' Batti Pundu Pebulian, rampo duka ma'bulleang bai, tu'tun ma'bonde matua mempatumali duka lako Pak Waimata. Sangke'deran sangtiangkaranna Papa Arsen Palempang, rampo ma'bulleang bai, tu'tun ma'bonde matua mempatumali lako Pong Lion. Sangke'deran sangtiangkaranna Papa Agnes Palempang, rampo ma'bulleang bai, tu'tun ma'bonde matua mempatumali lako Pong Lion. Sangke'deran sangtiangkaranna Ida sola adinna jomai Tarakan. Rampo duka ma'bulleang bai, tu'tun ma'bonde matua mempatumali lako Ne' Kalista. Sangke'deran sangtiangkaranna keluarga Ne' Pelni Ta'pan Kaduaya, rampo ma'rindenan tedong, tu'tun ma'komba kaleke mempatumali lako Pak Waimata Ne' Taruyan. Sangke'deran sangtiangkaranna Ne' Melona Likulambe, rampo duka ma'rindenan tedong, tu'tun ma'komba kaleke mempatumali lako Ne' Taruyan. Sangke'deran sangtiangkaranna Mama Rojen ba'tu Ne' Rego Limbong. Oh, Ne' Rega, tabe', Ne' Rega. Lo' mai Limbong, rampo ma'rindenan tedong, tu'tun ma'komba kaleke mempatumali lako Pong Tasya sola Pong Sallo. Sangke'deran sangtiangkaranna Pong Tira ba'tu Ne' Ririn Limbong, rampo ma'bulleang bai, tu'tun ma'bonde matua mempatumali lako Pong Tasya sola Pong Sallo. Sangke'deran sangtiangkaranna Pong Fidel Limbong, rampo duka ma'bulleang bai, tu'tun ma'bonde matua mempatumali lako Pong Tasya sola Pong Sallo. Sangke'deran sangtiangkaranna Ne' Mia, pundu pebulian, rampo metanda mali', ullendui amplop, umpatu Pong Tasya sola Pong Sallo. Sangke'deran sangtiangkaranna Papa Asera, To'o Tallang, rampo ma'bulian betu ma'ponde matua, mempatu mali' lako Ne' Kalista. Sangke'deran sangtiangkaranna Taruk Ne' Paundu, Batu Patuku, rampo ma'rendenan tedong, tutun ma'kumba kaleke, mempatu mali' lako Ne' Kalista. Sangke'deran sangtiangkaranna Pong Eka Asmat Papua, rampo ma'rendenan tedong, tutun ma'kumba kaleke, mempatu mali' lako Pak Wai Mata. Sangke'deran sangtiangkaranna Ne' Nelpi Paken, rampo ma'bulian betu tutun ma'ponde matua, mempatu mali' lako Ne' Lion. Na sangke'deran sangtiangkaranna Ne' Nona, Batu Sambua, rampo ma'bulian betu tutun ma'ponde matua, mempatu mali' lako Pak Wai Mata, Ne' Taruyan. Ia nasang mato tu salu rara salu buku tau pasakka kalena la tianten tama te dua abadi sali sangka nanai bendan rarukna pandai bolong. Oh, iya, iya, oke. Artinya kan itu lah mesti gampang. Tabe', iatu tedong bisa raka mipande te misa', inde te. Itu je depan tamu saba' la naolai duka to ma'badong, na la naolai duka to ma'papangan dako sia to ma'pairu. Bisa inde te misa', inde te. Jo depan ruangan tamu, yo tabe'. Yo. Saba' la nani to ma'badong lan sia la naola to ma'pairu sia to ma'papangan dako, iyo. Oh, pandemi tu misa'. Hah? La kusambungmo batingku la kusumbungmo mario le diong te rarukna pandaimu. Iolo le diong te aluk malalong la along le sangka' ma'kase-ase. Inde lu ba'ba disali-sali. Kale tarampak ditandi bisa. Arale iamo tondok mada. Iatu le daenan onni sumakara. Ia egele iamo tongkonan pesi. Io aluk le tongkonan dikasirida. Iatu le banua dikatembangale inang tempon turan to dolo. Iona le inang tempon nene' napone. Nene' le dipopasa'te dongo lu ba'ba. Iana le dipotammuan karamba. Aule iato datarampak. Ana le kalimbuang lu ba'ba. Iana le tasik sade banuan. Iana le liku pollo. Ia le toresanna lotong obo. Io kole pessimbonganna sale. E kole tang tai sarikata. Aule taengita tapelele. Ile mambelana disang. Annole toyangna dipelele. Mole mambelana inang adi isan toyang tontong dipelele oben. Tiumbami ia to dang batu rupanna titillang pantarisanna. Tolu lao mai daenan dipotangadanna tondok. Koi, iamo dipokarasanna pa'leong kumua anna binting ia to datu tondok, anna kumannang ia to datu pa'leong. Tiumba ia to dang batu rupanna to sitarana kada nene'. To silolloan bisara to dolo, dipoto dolo to langngan dipekutanai duka, to endek ia to dipa'apai lei ilan tangngana tondok. Pakapanna limbong duka ia to da sanda rupanna te mai to mangka dipilei langasa to mempun ia to da diembong bulawang tasak lu lan mai tangngana tau kamban. Anna langngan ia to da tangkena lamba' daomi ia to da rumanduku pili'i tang pingu-pingu unnonganni ia to da tau buda urrerung ia to da tau kamban anna tontong marante te tondok sali papan te pangulio. Pakapanna tiumba duka batu rupanna to tiumba lu dio mai daenan sitaranaka bulawan malotong. Belanna urrangi ia to da bombongan gallang lako lu lelean uran. Anna mammami ia to da kutu manukan matindo sapu-sapuan. Kumua kenna berre'mo ia to da allo kenna tibangka'mo masiang. Angki kumombong sangke'deran untampa sangatiang kadang. Pakapanna tiumba duka ia to da batu rupanna. To sikambi' bulawan tasak tiumba lu dio mai matallona tondok. Iamo inang kabarrean allo ilan te Nusantara Indonesia tungkasanganna. Pakapanna tabe' tangku pasaleang narinding kupaleko boko'na manang mabanua tiumba ia to da batu rupanna. To sikambi' kada nene' pantaranakna pangalolloanna ia to da manarang tiumba lu dao mai daenan padang di Batu Sangabua. Iamo tondok mangka nalepong pindan nene' diponene' to alloang ina to attu pura dipelendu. Iamo disanga to misa pangimpi digente' Ne' Rose. Pakapanna tiumba duka batu rupanna. To dipodatu muane, to dipolondongo saungan. Koi. Tang taissarika tau tae' kata pelelei to lau padang di Bolu daenanna Rantepao. To lau umpopalisu ia to da pasa'na tau kamban. Umpouna ia to da tatammuanna tau buda. Pakapanna tiumba duka batu rupanna, te mai to tibua katengko ilan mai te tangngana tondok. Tangku pasalanna rinding kupaleko boko'na manangnga banua. Inang to tontong duka ia to da to sikambi' aluk mellao langi' to ra'dan ia sisaladan sangka' losson di Batara. Tasya Pasander dari jauh, guys. Oke, guys. Po Desi, guys, senggol dong. Inang-inang ko pa kamu more ke muane denpa inde bosku inde. More duka pa la ke bene. Tonganraka, Bos? Mba. Bujang Lapu te, guys. Iyo. Anu te, guys. More duka rika ke bene pa. Marana ko, Bos? Oke, yang dari Medan, selamat bergabung. Oke. Pemeriksa boleh. Oke, pemeriksa. Aman. Aman, Bos. Salam interaksi. Oke. Medan hadir, Bang Bravo. Oke, yang dari Medan selamat bergabung. Oke, Bos. Halo, pemirsa. Iya. Selamat siang. Ada kawan-kawan dari Medan, guys. Pakai kacamata, Pak. Anu, tadi anu. Halo pemirsa, selamat siang, Bos. Apa informasi hari ini, Bos? Adakah 100? Oh, Tanta. Dompalu mau rikate, adakah 100, Tanta? Tidak ada. Tidak ada. Ondo, mangka mo aku dikake susi te. Aku melakukan susi te. Tidak ada uang merah. Uang biru. Tidak ada juga uang apa? Uang biru. Kalau uang hijau? Tidak ada juga. Uang ungu. Tidak ada juga. Uang orange. Tidak ada. Lampu, guys. Inde to mamma'mo dao gorang bulawanna to matindo ia to dadao lakkean sura'na. To digente' takin siura'na lepongan tondok sarapang mangkamma'na te pangleon bida sosso mengkala atiku. Matande to masakke. Pakapenna inde dao to digente' to manarang. Unnada'i baitti pande tama paissan bida sosso. Ayo, kenalkan diri dulu, guys. Tarapa lembangamo dio. Dudu moko, dudu moko, dudu moko. Dio mo esungan. Anta sitammu ia to date mai to ma'rapu tallang, anta sipemanta perupa inde mai to ma'kaponan ao'. Belanna la rokkokanni esungan makaraeng mi la umbaenanni inde sokongan sepu anakna lembang kaduan sappa ontong disituran-turananni. Kumua denno upa' tapoupa' paraya tapoparaya. Inde sorongana sepu nanai kalosi ponno issinna bolu sitammu ra'na pakapanna. Kapu ma'lite bumbungan sambako digirik tamba. Oi, denno upa' tapoupa'. Betawa lindoki, tamba lindomi nyala. Ontong ia to rahma ko indu. Te mai rara makamban. Anu, guys, te kumpulan cowok-cowok ganteng. Iyo. Den paraka talaku dia te, Bos. Laku nasang ora ka? Den nasang mo. Oh. Sang ambai den patae. Sabar aku di janda. Bisara totolo tapotolongan. Mesalakan siolanan sukaran alukna to tumampa rara'ta. Tabe, tatassu kita, guys. Tabe lako sambaraku pasikola. Tabe minde mote, mabas. Banyak nah. Halo. Di koni apa gini golla-golla, Bos. Gaperto boleh. Gaperto. Den nomor ka misiang ke Perto, nomor ini ke Perto misiang. Oh, besok kita sama-sama. Besok kita sama-sama. Ada tiga nyamuk besok dibawa dari sana. Ada 10 nyamuk. Nyamuk dibawa besok. Oke. Gas. Tabe', babai dako tu anu. Buda rekan, Pak Pen. Amplop banyak. Oh, ini, ini. Coba pemirsa. Ini. Ini puluhan ini. Yang bisa membantu protokol hari ini, guys, tolong dibantu ini. Tolong dibantu ini protokol, guys. Iyo. Cau maro te panggoaku te, bisa-bisa dikasihan na. Bisa-bisa, Kak. Dia baca amplop, baca rombongan, aduh. Tapi untung na mau tang sete fisik jo. Ya. Biarpun agak memang kita sudah berumah sakit, tapi oke lah, sudah bisa digaskan lagi, guys. Sudah bisa digaskan sedikit. Semangat, Papen. Ya, ya. Oke, tetap semangat. Mandi karakaji Pak Pendeta lah. Ya. Mandi karakaji, Bang. Oh, Desember. Udah 2 hari, Om. Ya. Te anu, teman sana. Maksudnya. Iya, iya, iya. Leader lah itu. Tama ra nama tumba, mungkin anu ni nama le tama. Enggak, maksudnya mau ko bi ma kenan pite, apa itu namanya ini? Saba' kami duka to, sinkron nasang to. Ya bisa ya, kita itu kota Bang Siar. Saba' anu kata tu. Sempit. Iya, bisa duka Bang Siar tu, nah, kan ku siapa na tu? Ya. Mbak Merah tu Dirjen atau? Jadi ini, misa' lagu nang kaki anu. Kami rekam baru masuk. Ah, di sana, Pak. Jangan sana. Oh, iya, iya, iya. Tabe' le, Bos, tabe'. Tanta, denraka kopi gratis, Tanta? Gratis siaraka? Kopi, denraka kopi gratis? Denraka kopi tanpa gula? Eke teh tanpa gula? Tidak ada. Eke kopi susu? Eke kopi teh? Oh. Kopi susah. Oh. Ada. Kopi susah pun ada. Ya ke melayangki, Tanta, metau-tauki, senyum-senyumki. Naiki motoro bai tu lindo mi sus bapak kayu. Buka itu kamera ke. Motoro bai, iyo. Cantik-cantik nasang mana si motoro bai lindona. Iyo. Iyo. Mi malapuki motoro bai lindo tae na melo tu, Tanta. Tongan to. Bagaimana kah, Bos? Cie, la ma'poto, weh. Anna. Oh, Tanta. Kopi, Tanta. Ta kita meningo bara kita. Asal tae na kopi te tu mangiba sia mo aku. Ma'poto komi, tar mantu ma'poto mo komi. Anna tahi bisa deh tu. Dia mau kana aku na. La dipamasai ko saba. La dipamasai ko saba, cantik-cantik sangsi ko kutiro. Nah. Dia tu beri saluma Columbus te. Tara ku kande di depan, Tanta. Mau ke sana aku kande. Dari mana suling bambunya? Dari belakang, bosku. Dari sebelah sana. Tontong bangkanni memang tuara dao mai te tongkonan kada, pakapana dao mai te pani to bisara lako kamu tu tau mangka dipapasangi pasanan tengko, ammi pasundunni lan te tanda mali'na to ma'rapu tallang tabe'. Bisa raka kukande te, Pak Pen? Silakan, silakan makan. Sudah, sudah, dia. Iya. Kayak apa lah. Iya. Oh, Bos, kurang ya, Bos. Terima kasih, ya. Terima kasih. Ini, Bang. Bang. Iya, kutole pamikatabe. Jadi sabu te angke suru' mari tiro siwani. Menna tedong te. Tedongna Papa Eka Asmat Papua Pawemata lako Ne' Taruyan. Hei! Menna tedong te. Tedongna Ne' Melona, Dae Melipu Lambe, napopatu lako Ne' Taruyan. Menna tedong te. Tedongna Pong Rojen, ba'tu duka Ne' Rega, Limbong, umpatu Pong Tasya sola Pong Sallo. Kutolepa tedongna Ne' Rojen, ba'tu dikua Ne' Rega, Lome Limbong, umpatu Pong Tasya sola Ne' Sallo. Menna tedong te. Tedongna Nene' Toni Lome Papakayu, Pawemata. Kutolepa tedongna Nene' Toni Lome Papakayu, Pawemata. Menna tedong te. Tedongna Palembang Lome Pebulian, Pawemata. Tolepa, tedongna Palembang Lome Pebulian, Pawemata. Menna tedong te. Tanna Malina, keluarga Ne' Pondu, ba'tu Patuku, mempatu mali' lako siulu'na Ne' Kalista. Iya, guys. Mellong, guys. Menna tedong te. Tedongna keluarga Ne' Leo, Lome Patongko, Pawemata. Kutolepa. Tedongna keluarga Ne' Leo, Lome Patongko, Pawemata. Mena tedong te. Tedong Ne' Pepi, joi Pong Pala', umpatu ampona sola. Ampona Patomali, kutole pa tedong Ne' Pepi, Pong Pala', umpatu ampona sola Patomali. Mena tedong te. Tedongna keluarga Ne' Pelmi, tapangkadoya pawe mata lako Ne' Taruyen. Kutole pa tedongna Ne' Pelmi, tapangkadoya pawe mata lako Ne' Taruyen. Mena tedong te, tedong Ne' Toni loi Papakayu umpatu Pia Biung. Kutole pa tedong Ne' Toni loi Papakayu umpatu Pia Biung. Mena tedong te. Tedongna papana Lim jio Timika, pawe mata. Kutole pa tedongna papa Lim jio Timika, pawe mata. Iya tu mauna kartisna, tu kartis be, ini story sama rata-rata kumbaina. Koyo di. Iyo, di lara tina sule tu den kartis kombai sala suka kenyempus. Tedongna papa Lim jio mai Timika, pawe mata lako Ne' Taruyen. Koyo di tole iya te bai lana sampangku. Minna bai te. Baina Ne' Nona, jio mai Batu Sabua, pawe mata lako Ne' Taruyen. Minna bai te. Baina Bapak Sera, to Tallang, umpatu Ne' Kalista. Minna bai te. Baina Bapak Agnes, Palembang, umpatu Bapak Leon. Minna bai te. Baina Pak Arsen, loi Patongko, pawe mata. Baina di kapopi ya. Minna bai te. Baina Bapak Nopi Berau, pawe mata. Ode, nakula ada pemati na, matu na. Minna bai te. Baina Ne' Batti, lo mai Pundu Pebulian, pawe mata. Tara kateng guys, teng ba mereka. Apa nih Lembang? Bir bamo. Ode mati na, ode sara-sara kum tanta ode. Hargai ba kita. Ale, Om. Turun lah tante cantik. Oh, iya, Om. Inna mammilu tu panggaraga tena tu dia mi. Minna bete, bene batti, anca, pundu pebulian, pawe mata. Minna bete, minna Bapak Elsa, Lome Bolu, Bapak Tasya, Patu Bapak Tasya. Minna bete, minna Palembang Lome Pebulian, umpatu Bapak Tasya. Kadake te. Minna bete, minna Palembang Lome Pebulian, umpatu Lelion. Matammak. Matammak raka. Apa kami kasih ni leo tama apa ini apa? Minna bete, bainna Ida sola adinna, jome Tarakan umpatu Ne Kalista. Minna bete, bainna Nelpi, jome Paken umpatu Ne Lion. Minna bete, bainna Fidel, jome Limbong umpatu Bapak Tasya sola Pong Sallo. Bapak untuk bersemangat. Nambi Pak Columbus mi te papen. Eh? Pak Columbus mi. Apa artinya mau Pak Columbus? Saya pernah dipaturun dia tuh. Iya. Oke, pemirsa, saya juga makan kue dulu bersama dengan bosku ini. Minna bete, bainna Pong Tira, bati dikua Ne Ririn, jome Limbong, umpatu Pong Tasya sola Pong Sallo. Anu, terus stamina papen. Mantap, mantap. Waduh, mantap. Stamina masih mantap. Oke. Pemirsa. Nang ganteng kan sola papen, guys. Oh, ganteng kan todo, eh. Pada malapu kan ya, Pak. Nama malapu sama sebelah mo. Ini, oh yo, laku mo aku, bosku. Aku. Tapi apa dia te malapu, pa tae pa nalaku, jadi tae na malapu, saba tae pa nalaku. Iya, di satu malapu, papen ke laku mi le. Iyo. Isang malapu tongan to ke laku mi, tapi anna tae pa nalaku, sabar aku. Oke, pemirsa. Oke, baik. Belanna sisonda to lambangkan langngan te tongkonan kada, sitonda to undorongkan langngan te panito bisara. La endek pa la pasumbungan puduk, la umpatarru'i te diona tangkean suru' unnola ambo. Lako kita sola nasang, la dirika anak ampona te to mate, tabe' mi ma'perangi sola nasang, mi mengkareke lako sumber suara. Saba' iake tae' mialai ko lako pekantong. Ta ma'perangi. Tanda mali'na Bapak Gantara Asna, mempatu mali' lako Bapak Regina Atsi. Tabe' pamassuru'na Bapak Regina Atsi. Tabe'. Sitarru'na. Tanda mali'na Adi Pamean, Pak Aurel Tolikara, mempatu mali' lako Bapak Datu. Tabe' to massuru'na Bapak Datu. Tanda mali'na Pasang jomai Asmat, mempatu mali' lako Bapak Regina Atsi. Tanda mali'na Feby Asmat, mempatu mali' lako Bapak Regina Atsi. Tanda mali'na Nek Brian, Mama Lola, Nenek Gusti, rampo mempatu mali' lako Nene'na Kalista. Tanda mali'na Bapak Dioren Ade Rantepao, mempatu mali' lako Nek Sallo. Tanda mali'na Bapak Dioren Ade Rantepao, mempatu mali' lako Mama'na Lion. Tanda mali'na Nek Dioren, Mama Ade Soroako, mempatu mali' lako Nek Andi. Ada, Bu. Ada, Ibu Bos. Maju ki, silakan ki. Markus Pauta. Iya. Tunggu ki lagi, masih ada itu, Bu. Lako Nene'na Kalista. Iya. Tanda mali'na Papa Arni Matande. Ye. Mempatu mali' lako mama'na Lion. Ye. Tanda mali'na Papa Arni Matande. Mempatu mali' lako Ne' Salwa. Apa? Tanda mali'na Papa Arni Matande. Mempatu mali' lako Papa Tasya. Tanda mali'na Ne' Leri rampo mempatu mali' lako Pong Risa ba'tu Ne' Sallo. Marsepu bos nak bau ya. Tanda mali'na Ma' Lia Makassar, ta'pan kadua ya. Rampo mempatu mali' lako Papana Arpan. Marni. Ba'tu Nenek. Dapat kalau buka. Tanda mali'na Ne' Mia Limbong. Mitiro siapa minanna? Mitiro minanna. Oke, baik. Tanda mali'na Ne' Mia Limbong mempatu mali' lako Pong Tasya. Tanda mali'na Ne' Seri mempatu mali' lako Pong Lion. Ada Pong Lion no. Oh, Pong Lion. Tanda mali'na Ne' Seri rampo mempatu mali' lako To Balu. Bedanya para Pong Lion te. Tanda mali'na Ne' Seri rampo mempatu mali' duka lako Ne' Kalista. Bedanya para Pong Lion to. Tanda mali'na Ma' Riel Tombang mempatu mali' lako Pong Regina. Pong Regina, oh. Tanda mali'na Ne' Seri mempatu mali' duka lako Pong Regina. Jaga-jaga itu, bosku. Pencopet asli. Tanda mali'na Mama Riel Tombang rampo mempatu mali' lako Nene'na Sallo. Tanda mali'na Papa Diandra Ambu, Pong Patako, mempatu mali' lako Ne' Sallo. Tanda mali'na Mama Kinaya ba'tu Rizka Tombang mempatu mali' lako Nene'na Kalista. Tanda mali'na Papa Diandra ba'tu Ambu, Pong Patangko, mempatu mali' lako Pong Tasya. Tanda mali'na Papa Yuni Aswad, rampo duka metanda mali' lako Pong Tasya. Tanda mali'na Pak Yuni Aswad, mempatu mali' lako Pong Regina. Tanda mali'na Bapak Yuni Aswad, rampo duka mempatu lako Pong Sallo. Tanda mali'na Yanto Patabang Asma, rampo mempatu mali' lako Pong Sallo. Tanda mali'na Mama Kinaya Rizka, mempatu mali' lako To Balu. To Balu. Tanda mali'na Papa Diandra Ambu, mempatu mali' lako Pong Sallo. Tanda mali'na Papa Naruto, mempatu mali' lako Pong Tasya. Tanda mali'na Papa Naruto, mempatu mali' lako Irmawati Kilala. Tanda mali'na Papa Naruto, rampo duka mempatu mali' lako Natalia Parewa. Tanda mali'na Papa Naruto, mempatu mali' lako Mama Lio. Tanda mali'na Papa Naruto, mempatu mali' lako Ne' Sallo. Tanda mali'na Papa Naruto, mempatu mali' lako Pong Sallo. Tanda mali'na Papa Naruto, mempatu mali' lako Ian Parewa, alias Papa Regina. Tanda mali'na Papa Naruto, mempatu mali' lako Mama Seno. Tanda mali'na Mama Cisan, mempatu mali' lako Mama Seno. Malas itu bos, gue kipas-kipas gitu. Tanda mali'na Papa Kembar Rawan, mempatu mali' lako Nene' Andi. Tanda mali'na Papa Pesli Limbong, mempatu mali' lako Pong Sallo. Tanda bali'na Bapak Gwen, Yau Sakor Asmat, mempatu mali' lako Bapak Sallo. Tanda bali'na Ne' Rafael Awa, mempatu mali' duka lako Pong Sallo. Tanda bali'na Pong Clara Limbong, rampo mempatu lako Pong Sallo. Tanda bali'na Pak Lofli Simballu Patongko, mempatu lako Pong Tasya. Tanda bali'na Bapak Winda Yau Sakor Asmat, mempatu mali' lako Bapak Sallo. Tanda bali'na Bapak Yola Bangre Yau Sakor, mempatu mali' lako Bapak Sallo. Tanda bali'na Hendra Patabang Jambi, mempatu mali' lako Bapak Regina Arsi. Tanda bali'na Pong Sarto Papakayu, mempatu mali' lako Ne' Sallo. Tanda bali'na Pong Sarto Papakayu, rampo duka mempatu mali' lako Mama'na Sallo. Tanda bali'na keluarga Ne' Heri Limbong, rampo ma'uai mata. Tanda bali'na Mama Nosting Wamena, rampo mempatu mali' lako nene'na Kalista. Oi. Oh. Tanda bali'na Mama Nosting Wamena, rampo mempatu lako Papa Tasya. Tanda bali'na Mama Nosting Wamena, mempatu duka lako Ne' Sallo. Tanda bali'na Orlan Pauta, mempatu lako Pong Tasya. Tanda bali'na Mama Nosting Wamena, mempatu duka lako Papa Regina. Tanda bali'na Mama Nosting Wamena, mempatu lako Ne' Lion. Tanda bali'na Mama Nosting Wamena, mempatu lako Ne' Andi. Tanda bali'na Papa Mega, Ne' Faith Matande, mempatu lako Mama Lion. Tanda bali'na Papa Mega, Ne' Faith Matande, mempatu lako Ne' Lion. Tanda bali'na Papa Mega, Ne' Faith Matande, mempatu lako Ne' Sallo. Tanda bali'na Mama Tingka Matande, mempatu lako Ne' Sallo. Tanda bali'na Mama Tingka Matande, mempatu duka lako Mama Lion. Tanda bali'na Mama Tasya, dari Mama Tingka Matande, mempatu lako Mama Tasya. Tanda bali'na Mama Tingka Matande, mempatu lako Irma Kilala. Tanda bali'na Tingka Matande, mempatu lako Jelita Parewang ba'tu Ita. Tanda bali'na Tingka Matande, mempatu duka lako Yunita Parewang ba'tu Nuni. Tanda bali'na Nene' Kesia, Pangadaran Pebulian, rampo mempatu mali' lako nene'na Kalista. Tanda bali'na Nene' Kesia, Pangadaran Pebulian, rampo mempatu mali' lako Ne' Lion. Tanda bali'na Nene' Kesia, Pangadaran Pebulian, rampo tu'tun lako Ne' Sallo. Tanda bali'na Mama Amel, Nelma, mempatu mali' lako Papa Sallo. Tanda bali'na Mama Amel, Nelma, mempatu lako Mama Lion. Tanda bali'na Ma' Nelma, Ne' Fihan Tanete, mempatu lako Ne' Lion. Katu dako 10 tu. Tanda bali'na Mama Nelma, Ne' Fihan. Katu dako tu. Dari Tanete. Boni keranjang. Mempatu lako Bapak Tasya. Tanda bali'na Bapak Gefariel Resli Timika, mempatu mali' lako Bapak Regina Asma. Tanda malina Mama Mikael Makassar, Papa Kayu, mempatu lako Ne' Kalista. Tanda malina Mama Mikael Makassar, Papa Kayu, mempatu mali' lako Ne' Lion. Tanda malina pa Mamana Mikael dio mai Makassar ba'tu Papa Kayu, mempatu mali' lako Ne' Sallo. Tanda malina Mama Mikael Makassar, Papa Kayu, rampo metanda mali' lako Nene' Andi. Tanda malina Mama Mikael Makassar ba'tu Papa Kayu, rampo duka metanda mali' lako Bapak Tasya. Masih Mama Mikael. Tanda malina Mama Mikael Makassar, Papa Kayu, rampo tu'tun metanda mali' lako Bapakna Regina. Habis mi. Rampo randanna mo tu tanda mali' unnola ampo tu sorong pindan lako mintu' te mai tonna pebatang lembang inde kamarintingan, kikua kurre sumanga'.